Toksi do bangsa rong toksi arong pen aphan government na kang hon pen akerap ditum phan bangso sub center ditum phan apilo na ke na 2016 ben 17 bangso ni council la bangso sub center ditum phan nangran lo bon tame la bangso ditum phan akerap sorti hawa phan tame si bangso sub center ditum phan nangran na same bangso sub center ke tang theda pen posi nitum harbia la Sarihuti arat tum nitum ningduk lo teke Sarihuti arat tum sonsi kisu kun nitum do tame nitum lang pensi nitum phan pensi pon chuela hospital long situm se chelang dam nang apen tuwar dam ni bulang te nitum ke kang horpon apen kachar chong pon nitum dam nang lo son sinitum akisung do apen parame nitum la non sonsi delivery tum teke so mahang bathai dam tum tame tum gari tame tum akijo ave gari ke bang ya hobidha ave teke gari tuwar ke no pen pot semini tum kar char chong masi tum ke choila hospital ne tum dam nang lo asi non la dak sub center ne kitang ne dat posin tum ni do lo si tum la karbiang long ke za tum teke de ya chari tum phatame tum chuning ri lo teke bangso sub center tum prabjin pen itu phan la bangso sub center tu hanang nang patang pinang ji la pen nang sonsi la bangso sub center long itum la dak pregnancy itum teke usu chupa the tum tame sonsi itum dak ghat along salang ghat la pen pada la dak ghat along si itum ke hadak si dam si hadak si bi enam nang pen usumar dum tame hadak si bi che enam nang tame la dak jong pharong lake mithanga arong long sila tungke usu tuma phan bp la pen para me pregnancy tum phan bp ada mithang ma rong ma se bangke joiki yoyan pcha dak bi same che nam long tamene tum la dak Sarihuti hawar rong toksi arat rong do la bangso rong tungke ni tungke hala dak khabita ghar long se ni tungke bi che nam nang son ana ki sung do ni tum asi tuwar da me pinana tungke usu chupathe da ne tuwar beng usu mahang thek tum da do lo kana par me usu bi chen ban tuwar kachiru pen yok sonsi pinang pe dongge kachiru nang usu pa do ne sonsi earning su pen ari jang pen son kisung do sini tum la dak Sarihuti arat tum ne tum akisung ge la hai hando aposi etum phan nang dai kachari tum prabjen pen ne tum la phan la bangso sub center tum phana patang pira la bangso sub center long pen sini tum usumar bi chen me pregnancy tum bi chen me pen par me kesu chelang sami tum hobidha dak pen long po sini tum ning thei da sina det kachari tum phata me mec tum la pen par me dak det council long det kachari pon tum tame prabjen pen tum Sarihuti hawa phan tu phan nang jinso pen tu phan rap sonte sini tum chuning ri lo pen par me adak la wall tege la sub center wall tame kitang te penan arji ding na sel bangso sub center wall tame contractor atum tame kote pool sinar tum la tum tame tum phan la bangso Sarihuti hawa mithang arong ro phan aching hon pen la wall tame patangi phan pen parame la sub center along sonsi contractor tum kote George Rongpi alang tame prabjen pen tum phan la bangso sub center na patang pira nitum la bangso kidukisung pin akisu pen nitum kadu kejoy wan ni phana tum phana rap sonte pusi nitum la bangso sub center phan nitum pin por los tame karbiang long charia tum bangla ni tum phan ni tum lambang ke nanganan rason athe nitum chungri bata lol bangso sub center
nang patang pinang jini tum Sarihuti la tok sia tum kisung ka tume chitong nang isi se chilang hin me ni tum ning the bang ke la pulo nang pilo pusi tum ga khalo tume di the teng penang nang grand pilo motame pini arni tume jo ante binana di ding lo tume bang son ahem nang rang ham peni to phan thang thekta we athe ahem to patang te angke ahem patang te pen posi ni tum ning the ke dak yo ke busia ni tum ning the lo tume pini ning the bang yut kok na athe ni tum bang ke bata jung ri lo George Rongpi phan me satame alang ni tume ni to phan si pilo ani nang oi niom nang da sini to tha bang ke lang li phan tum enghon alang pha man pi pa ti ni alang li phan tum rablu lang li mc thor mini tum kani paduk pasalang li phan rablu satame pini ani bang ni to phan panung ko son ni tum la subcenter tang elo son te ni tum anu selang li phan mini tum ni rong ma si ni tum kani ji tame rong ke pini ani ni to phan panung ko ni tum alang li phan ke rablu tame ni to phan panung ko son ase ni tum kisung bang alang li phan alang li kisung ho bang ni tum rab det tum ni tum kisung ho bang ke alang li phan panung ko da silang li tame non pen bang ni to phan ma thara labang so abitera phan ma thara labang so sab tar pa tangi masi tinri lo da sini tum ke bata re milang so sab tar lang ke lebom po athe pi baron borde tum sab tar ke nang vek ji athe ni tum kisung ke ka de ni tum prang si ko pasi labang so kisung ni ji lang ni ji ke prang hi Yang si la non pen sta patang ti putin tum tamya bata ta mi de song ngok ko la ben non bang ke ni tum lam sam system sina tum pen korte jos bata me bulo bare me muri tum bata tum na claim clip ni tum mo ja kong me ta mi bari tum lam ki song man mi tum song kok la si alang li George Rongpi phan mi chung ri pi lo la si labang so subcenter bang ke la hen pui ki cause of that pen alang li ani sam yen man patang sarak mo si tum mang chung ri lo la pen la ban reward me la jeti manang kim cholo angke nona phibang ke tum thang chi ne la MSDP la court ni hang rong hang la pen la pol son signal la tum hani silwang so bon river claim lo pone pini ani lewang so wala patang phana tum mang de mal media so tasi ala tum me Sarihuti arat posia Sarihuti ban sing hon prodonte ala tum bor ipen lewang so patang phan bang ke ting ri lo tasi nilhin penasi teman pajin cholo